Фӕндӕгты арӕзтады хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой «Безопасные и качественные автомобильные дороги», зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ сӕ хъус дарынц ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ. 2020 азы национ ӕмӕ регионалон проекттӕм гӕсгӕ специалисттӕ базилдзысты 54 объектмӕ. Се хсӕн 32 уынджы, 18 муниципалон фӕндаджы ӕмӕ ӕртӕ хиды. Нацпроекттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ лӕгъз ӕмӕ аив фӕндӕгтӕ фӕфылдӕр уыдзӕн 53%, горӕтты уыцы бӕрӕггӕнӕн уыдзӕн 85%. Уый хыгъд фӕндаггон фыдбылызтӕ хъуамӕ фӕкъаддӕр уой. Фӕндӕгты ӕдасдзинадӕн 2024 азмӕ уынгты 85% сифтонг кӕндзысты видеоцӕстдарды системӕтӕй.